Estrutura ANA Profico Timor-Leste hala'o enkontru anuál tinan 2025. Asosiasaun Nasionál Produtu Fini Komersiál Timor-Leste hamutuk ho membru asosiasaun hala'o enkontru anuál tinan 2025 ho tema Harii Reziliénsia ba Klimátika no Hametin Fini iha Timor-Leste. Atividade enkontru anuál ne'e hala'o iha Salaun Formasaun João Paulo II, Raikotu, kuarta-feira ne'e. Sekretáriu Jerál ANA Profico Timor-Leste informa, objetivu husi enkontru ne'e hodi analiza susesu no dezafiu sira ne'ebé durante ne'e sira hasoru kona-ba reziliénsia klimátika iha Timor-Leste. Agora daudaun, fini sira ne'ebé mak ita integra iha ita-nia asosiasaun sira, mai husi klase komersiál, ita presiza nafatin garante ninia kualidade ne'ebé maka ba agrikultór hotu-hotu atu nune'e sira bele asesu. Dezafiu sira maka ita-nia membru produtór sira, sira-nia asesibilidade ho sistema tradisionál nafatin, maibé ita impoin ona hanoin sira-ne'e ba iha parseiru sira, liuliu liuhusi projetu atu apoiu faze por faze, atu nune'e bele hasa'e ita-nia kualidade fini, no mós kuantidade fini iha Timor-Leste. Fini prioridade ne'ebé mak ita prodús ne'e, klase komersiál maka hanesan hare, Nakroma, Nakroma 1, Waikana, batar ne'e Noimutin, Sele, Honai, no mós ba Foromongu, Forerai, no fini sira seluk tan ne'ebé maka ofisializa ou sertifika ona husi Ministériu da Agrikultura, ne'e hakarak ka lakohi, ANA Profico mak sei responsabiliza hodi prodús fini iha Timor-Leste. Liuhusi apoiu doadores sira, liuliu husi projetu sira hanesan ba iha adaptasaun mudansas klimátika ninian, ne'e iha planu balu ne'ebé mak ita integra iha ne'ebá atu apoiu oinsá atu hasa'e kapasidade membru produtór sira ninian para sira bele la'o tuir polítika fini ka sistema fini ne'ebé mak ita iha ona, ne'e prioridade tebetebes. Ba ha'u nu'udar feto ida ne'ebé inklui iha ANA Profico Internasionál, ha'u agradese tebetebes i ami apresia ba ami-nia servisu, mezmu servisu nu'udar agrikultór, maibé ami apresia, ami agradese ba ami-nia servisu, tanba liuhusi servisu nu'udar agrikultór ida-ne'e, ninia benefísiu fila fali ba ami. Ami mak sei uza ka sei sustenta ba ami-nia família. Ya, ami-nia esperansa ba oin ami hakarak ANA Profico tau matan nafatin ba ami nu'udar asosiasaun, tanba sira mak sai payung ka sombrinu ba ami. I mezmu iha dezafiu balun, maibé ida-ne'e la halo ami hanesan mematahkan ami-nia semangat, maibé liuhusi dezafiu ida-ne'e hafanu ami, hodi ami semangat liután, halo di'ak liután, i halo produsaun ne'ebé ke maka'as, barak, i kualidade, no mós kuantidade mós sa'e. Membru produtór fini komersiál husu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta kontinua kapasita membru sira hodi bele hasa'e kapasidade ba produsaun fini iha Timor-Leste. Ka ami só husu de'it durante ne'e. Ami mós progresu ida maka ami bele hatete katak ami-nia servisu, ami bele hapara tiha fini husi rai-liur mai. Maibé ami mós iha dezafius. Dezafius maka ami bele dehan katak ami sei menus iha kursu rekursu umanu, liuliu kapasidade de servisu iha parte kualidade de fini, presiza duni kapasita nafatin. Tanba ne'e maka nu'udar membru produtór fini komersiál iha Timor-Leste, presiza nafatin husu tulun ba instituisaun relevante, liuliu Ministériu Agrikultura. Tenke tau matan nafatin ba ami, nune'e atu bele hasa'e ami-nia kapasidade iha área produsaun fini ninian. Entretantu, asosiasaun hirak ne'ebé daudaun ne'e inklina iha ANA Profico Timor-Leste hamutuk 70, ne'ebé mai husi munisípiu 13 no RAEOA.